Alright, מארגן מיטוואך פרשת תרומה, אונז האלט מען דא ק"ג עמוד ב' אונטן, ביי די גמרא פון אינמיטן די discussion פון רבי טרפון מיט רבי עקיבא, ס'האט זיך ווי אונז האלט מען איז ורבי טרפון מכדי, דאס איז דריי שורות פון אונטן. So ווי אונז האבן געהאלטן נעכטן איז אזוי, אונז האבן געהאט א משנה אז ווען א מענטש בא'גנב'עט איינעם א גאלדענע זייגער, אויב יענער פארט move ט קיין מדי, אויב דו האסט געשוואוירן אז דו האסט עס נישט גע'גנב'עט, און נאכדעם ביסטו מודה אה, סתם צחקתי, כ'האב יא גע'גנב'עט, איז די הלכה דו מוזט פארן נאך מדי אים עס צוריק צו געבן די גאלדענע זייגער. ס'איז א פרומקייט נאר נאך א שבועה, אזוי האט אונזער משנה געזאגט, האט די גמרא געפרעגט ווי וועם גייט דאס, נישט ווי רבי עקיבא נישט ווי רבי טרפון, רבי טר ווייל די משנה האט ווייל די גמרא האט צוזאמגעשטעלט א אנדערע subject און א מענטש וואס גנב'עט פון פינף מענטשן ער ווייסט נישט פון וועם ער האט געגנב'עט, רבי טרפון האט געזאגט אז מ'דארף צוריקגעבן איינס עפל און אוועק walk ן, so דער רבי טרפון האלט אפילו ביי א שבועה די הלכה אז מ'דארף נישט ווערן פרום און צוריקגעבן, און רבי עקיבא האט ווידער געלערנט אפילו מען שווערט נישט דארף מען צוגעבן פאר פינף. So די וועג ווי די גמרא האלט דא יעצט אז די מחלוקת איז נאר נאך שבועה, רבי עקיבא מיט טרפון בעצם קריגן זיך נאר נאך שבועה, דאס איז זייער מחלוקת. ביי ביי ווי? נאך מארגן מיר ענדיגן שפעטער, מ'קען אנהייבן פון דארטן אויך. Okay לאמיר אנהייבן פון דארטן. So, און גייען צוריק ארויף, מתיב רב הונא בר רב יהודה. So, די וועג ווי די גמרא האט געענדיגט יעצט, so די stage ווי די גמרא האלט דא, איז אזוי, אז די מחלוקת איז, די גמרא האט געזאגט אז בעצם אונזער משנה גייט ווי רבי עקיבא, but אונז האבן אויסגעשמועסט אז ס'קען גיין אויך ווי רבי טרפון, ווייל די מחלוקת איז ביי שבועה, די מחלוקת צו ביי צו ביי פינף דארף מען צוריק געבן צו נישט דאס איז נאר ווען מען שווערט פאלש אדער נישט, אבער ביי נישט שבועה האלט יעדער איינער אז ס'איז גענוג צוריק צו געבן איינס, ממילא ווען דו האסט געפרעגט ווי וועם גייט די משנה, די משנה בעצם גייט ווי יעדעם, אונז גיימיר אזוי ווי די רשב"א גייט, ווייל יעדער איינער האלט אז ווען מען שווערט איז יא דא א הלכה אז מען דארף צוריק געבן פאר יעדעם איינעם, נאר וואס דען? רבי טרפון זאגט דאך אז מען קען איינס צוריק געבן, די תירוץ איז ווייל רבי טרפון גייט מיט א תקנה, ס'איז דא א תקנה פון רבי אלעזר בן רבי צדוק אז אויב למשל די רבי אלעזר בן צדוק רעדט אין אזא case ווי די משנה פון איין גנב נאר ער איז אוועק געפארן ווייט, זאגט רבי אלעזר בן צדוק אז אויב די ticket קיין מדי קאסט דיך מער געלט ווי די גאלדענע זייגער וואס דו האסט גע'גנב'עט, איז תקנה אז מען דארף נישט צוריק גיין ביז אהין, so די זעלבע תקנה נעמט ר' טרפון ער לייגט עס אריין, די זעלבע זאך ביי פינף מענטשן, צו multiply ען פינף, א זאך וואס דו האסט גע'גנב'עט איז אויך א תקנה אז מען דארף עס נישט טון, ר' עקיבא זאגט די תקנה ארבעט נאר ביי איין מענטש, ביי מדי, ביי איין מענטש וואס דו האסט גע'גנב'עט ארבעט אזא מין תקנה, אבער ביי פינף מענטשן ווען ס'קען זיין אז די מענטש וואס איז בא'גנב'עט געווארן גייט קיינמאל נישט צוריק זעהן זיין עפל, און דו קענסט אפילו נישט בעטן בית דין זאל עס אינזין האבן קונה זיין פאר אים, ארבעט עס נישט. So ווי האלט מען אונז יעצט? די מחלוקת איז אין א case ווען מען האט געשוואוירן ביי פינף מענטשן א אם מען גייט מיט א תקנה אדער מען דארף צוריק געבן פאר יעדעם איינעם. די פראבלעם איז, מתיב רב הונא בר יהודה, אמר רבי שמעון בן אלעזר לא נחלקו רבי טרפון ורבי עקיבא על שלקח אחד מחמישה, ואיני יודע מאיזה מהן לקח, שמניח דמי מקח ביניהם מסתלק, רבא זאגט, רב הונא רבי שמעון אלעזר זאגט, די מחלוקת פון רבי טרפון און רבי עקיבא איז נישט ביי קויפן. ווען א מענטש איז געגאנגען אין מארק און האט געקויפט א געקויפט א עפל, ער האט נישט גע'גנב'עט, ער האט גענומען א עפל, ער האט געקויפט א עפל פון איינס פון פינף טישן, ער האט געזאגט ער גייט באצאלן שפעטער, ער קומט צוריק און ער האט פארגעסן פון וועלכע פון די פינף טישן, און יעדער איינער זאגט, אה, האסט געקויפט די עפל ביי מיר, צאל מיך. דעמאלטס האלט אפילו רבי עקיבא אז מען קען אראפלייגן די עפל און אוועק walk ן די געלט פון די עפל, ווייסט ווען די מחלוקת איז, נאר דווקא ווען ער האט גע'גנב'עט, ווען ער האט גע'גנב'עט פון איינס פון פינף טישן. און דעמאלטס איז די הלכה אז רבי טרפון לערנט מניח גזילה ביניהם ומסתלק, רבי עקיבא לערנט אין לו תקנה עד שישלם גזילה לכל אחד ואחד. די פראבלעם איז, דו האסט מז ווען ווען אונז האבן אנגעהויבן די סוגיא האבן אונז געזאגט אז ס'איז א מחלוקת אין הלכות גזילה צוריקגעבן. רבי עקיבא האלט אז ס'הייסט נישט צוריקגעגעבן אראפלייגן א עפל, רבי טרפון האלט אז ס'הייסט ס'יא צוריקגעלייגט. אבער דו האסט יעצט געטוישט, דו האסט געזאגט אז די גאנצע מחלוקת איז נאר נאך א שבועה, נאר א מענטש האט געשוואוירן פאלש אז ער האט עס נישט גע'גנב'עט. אויב אזוי פארשטיי מיר אונז נישט אז א מענטש זאל אריינקומען אין בית מדרש זאגן די מחלוקת איז נאר ביי גניבה אבער ביי ביי לקיחה ביי קויפן איז אנדערש. ווייל אויב ר' עקיבא'ס גאנצע הלכה ווערט נאר געזאגט ווען א מענטש שווערט אויף פאלש, so וואס א חילוק וויאזוי די ערשטע סצענע האט זיך אנגעהויבן, צו ער האט עס געקויפט, צו ער האט עס גע'גנב'עט, א מענטש האט געשוואוירן פאלש אז ער איז נישט שולדיג געלט, פאר איינעם פון די פינף מענטשן, און נאכדעם האט ער מודה געווען אז ער. געשוואוירן פאלש איז די הלכה, האלט רבי עקיבא מ'דארף צוגעבן פאר אלע פינף. וואס איז מיר א חילוק צו ס'איז געווען א לקח צו ס'איז געווען א גזל, אויב די גאנצע הלכה ווערט נאר געזאגט נאכן שווערן פאלש, וואס איז מיר א חילוק וויאזוי די מעשה האט זיך אנגעהויבן? ערשטע קשיא. די צווייטע קשיא איז, מתיב רבא, מעשה בחסיד אחד שלקח משני בני אדם, ולא היה יודע מאיזה הן לקח. ס'איז געווען א חסיד וואס האט נישט געוואוסט פון וועם ער האט גענומען, ובא לפני ר' טרפון, און ר' טרפון האט אים געזאגט הנח דמי מקחך ביניהם ומסתלק. ר' טרפון האט געזאגט קענסט עס אראפלייגן און אוועקוואקן, ר' עקיבא האט געזאגט אז דו האסט נישט קיין תקנה ביז דו גייסט באצאלן פאר יעדעם איינעם עקסטער. יעצט ואי סלקא דעתך אז די גאנצע מחלוקת ר' עקיבא מיט ר' טרפון איז נאר ווען א מענטש שווערט פאלש, וועלכע חסיד שווערט פאלש? חסיד מיינט א צדיק, א אויסגעארבעטע איד, א איד וואס טוט לפנים משורת הדין, so א חסיד שווערט נישט פאלש, so אז דו זאגסט זעסט אז די מחלוקת ר' טרפון מיט רבי עקיבא ווערט discussed ביי א מעשה פון א חסיד, איז א ראיה ס'איז נישט נאר נאכן שווערן די מחלוקת. וועסטו מיר וועלן זאגן וכי תימא דמשתבע והדר הוה חסיד, מ'רעדט פון אלטע מעשות, קודם האט ער געשוואוירן פאלש, נאכדעם איז מען פרום געווארן. די פראבלעם איז אז חסיד אין חזל מיינט רבי יהודה בן בבא רבי יהודה בן אילעאי, כל היכא דאמרינן מעשה בחסיד אחד אי רבי יהודה בן בבא או רבי יהודה בן אילעאי, רבי יהודה בן בבא ורבי יהודה בן אילעאי חסידים מעיקרא הוו זענען אייביג געווען ערליכע אידן. ממילא קען מען שוין נישט זאגן אז די מחלוקת רבי עקיבא רבי טרפון איז נאר נאך שבועה. אויב די מחלוקת רבי עקיבא טרפון איז נישט נאר נאך שבועה, ס'איז האבן א general מחלוקת, דעמאלטס ווער איז די איד וואס האלט אין אונזער משנה אז נאר אויב מען שווערט פאלש דארף מען גיין ביז מדי, און אויב מען שווערט נישט פאלש, plain גזילה, דארף מען נישט גיין ביז מדי. זענען מיר צוריק stuck אין אונזער משנה. זאגט די גמרא לעולם רב טרפון היא, אונזער משנה גייט מיט רב טרפון. ומודה רב טרפון היכא דאישתבע, מאי טעמא דאמר קרא לאשר לא יתננה ביום שבועתו. ורבי עקיבא אף על גב דלא משתבע קנס, ס'איז טייטש אזוי. רבי עקיבא מיט רב טרפון האבן א מחלוקת ווען א מענטש גזל'ט פון פינף מענטשן אן קיין שבועה האם מען דארף צוריק געבן פאר פינף אדער פאר איינער. וואס איז די מחלוקת? רב טרפון זאגט, חיוב השבה פאדערט נישט מען זאל צוריק געבן פאר פינף. צוריק געבן אליינס א עפל איז גענוג. רבי עקיבא זאגט ביסט גערעכט ס'איז גענוג, אבער כ'מאך א קנס, כ'קנס'ע דיך אז דו מוזט געבן פאר יעדעם איינעם עקסטער. דאס איז אלעס אן א שבועה. מיט א שבועה האלט רב טרפון אויכעט אז מען דארף צוריק געבן פאר אלע פינף, און די זעלבע זאך האט רב טרפון לערנען מיט א שבועה אז בעצם וואלט מען געדארפט צוריק פארן קיין מדי, און דאס איז אונזער משנה, רב טרפון נאך א שבועה איז ער יא מחמיר אז מען מוז גיין ביז מדי. דאס איז די יעצטיגע תירוץ. נאכאמאל, די מחלוקת איז ווען אן א שבועה האם מען קנס'עט אדער נישט, אבער מיט א שבועה האלט רב טרפון אויך אז ס'איז דא א פרומקייט פון הלכות שבועה אז מען דארף צוריק געבן. פרעגט די גמרא די משנה שטימט ווייטער נישט, ווער איז די טאטע פון די משנה ביזדערווייל? ר' טרפון. ר' טרפון וואס ר' טרפון לערנט אז מען דארף אראפ מען קען אראפלייגן איין עפל אבער נאך א שבועה דארף מען יא צוריק געבן פאר יעדעם איינעם, ער איז די טאטע פון די משנה, די פראבלעם איז ווען א מענטש שווערט פאלש און ער האלט זיך ביי זיין שבועה, obviously דארף ער נישט צוריקגעבן, יא? א מענטש האט גע'גנב'עט א גאלדענע זייגער און ער קומט אין בית דין און ער שווערט אז ער האט נישט גע'גנב'עט, איז נישטא קיין חיוב פון צוריק צו געבן איז זיכער נישט אין מדי, וועגן ער טענה'ט דאך זיין שבועה, ער האלט זיך ביי זיינס אז ער האט נישט גע'גנב'עט. so ווען די גאנצע שמועס פון די משנה ווען ער איז שוין מודה אז ער האט געשוואוירן פאלש. אויב איז שוין מודה געשוואוירן פאלש, איך וועל דיר ברענגען א רב טרפון וואס רב טרפון לערנט אז אפילו ווען א מענטש איז מודה אז ער האט גע'גנב'עט, אן קיין שבועה, דארף מען אויך מחמיר זיין אין הלכות השבה, ווייל ווען דו ביסט מודה איז א ראיה דו ווילסט יוצא זיין חיוב ידי שמים, און חיוב ידי שמים פאדערט צוריק צו געבן צו מדי, חיוב ידי שמים פאדערט מען זאל צוריק געבן פאר יעדעם איינעם, די זעלבע רב טרפון וואס רב טרפון לערנט אז ביי גזילה בעצם איז גענוג אראפצולייגן א עפל, דאס איז אלעס ווען די איד איז נישט מודה, אבער אויב די איד איז מודה זאגט מען אים, בית דין זאגט אים אז דו ווילסט זיין פרום, זיי מוציא געב פאר יעדעם איינעם א עפל, אויב אזוי אין די משנה וואס איז א case פון מודה זיין דארפסטו שוין נישט רעדן פון שבועה, ביסטו צוריק stuck אין די משנה. פרעגט די גמרא ורב טרפון מכדי היכא דמשתבע לא סגי דלא הודה. אויב מען שווערט איז דאך נישט גענוג נאר אויב מען איז מודה, מאי איריא נשבע אויב ברגע איז ער מודה איז אפילו נשבע אפילו בלא שבועה נמי דתניא איך וועל דיר ווייזן רב טרפון זאגט באומר לשניים גזלתי אחד מכם ואיני יודע מאיזה מכם נותן זה מנה וזה מנה שכבר הודה מפי עצמו אונז פאר מיר ארויף אויף קד עמוד א' וואס טייטש איך האב א ברייתא וואס ר' ברייתא ווייזט אז רב טרפון לערנט אז ברגע מען איז מודה אפילו ביי א רעגולער גזילה דארף מען צוריק געבן פאר ביידע, די זעלבע הלכה וועט זיין ווען מען איז מודה מען דארף אים צוריק געבן ביז מדי, אויב אזוי ווי וועם גייט אונזער משנה וואס אונזער משנה זאגט דווקא מיט א שבועה איז דא די הלכה יוליכנו למדי. אלא אמר רבא, רבא זאגט דו האסט געמאכט א mistake אין די whole concept, דו האסט צוגעשטעלט א מענטש גנב'עט פון פינף מענטשן מיט א צו מען דארף צוגעבן פאר יעדעם איינעם צו נישט, מיט די הלכה פון פון פארן ביז מדי, דאס איז צוויי זאכן וואס האבן נישט קיין שייכות. זאגט רבא אזוי, אלא אמר רבא, שאני מתניתין דכיון דידעי למאן גזלי ואודי ליה, כיוון דאפשר לאהדורי ממונא למריה הוה ליה כמאן דאמר ליה יהיו לי בידך, עס טייטש אזוי, ווען דו גנב'סט פון איינס פון פינף מענטשן, אדער ווען דו גנב'סט פון איינעם which we don't know who. דו ווייסט נישט וועם צוריק צו געבן, דארטן איז א מחלוקת רבי עקיבא מיט ר' טרפון צי מען דארף צוריק געבן, וויאזוי מען דארף עס צוריק געבן, רבי עקיבא לערנט אז since אז דער מענטש וואס איז גע'גנב'עט געווארן גייט עס נישט צוריק באקומען, so כ'האב נישט קיין עצה פאר דיר, כ'קען נישט זאגן לייג עס אראפ, כ'קען נישט זאגן געב עס פאר בית דין, ווייל ס'קען זיין אז דער מענטש וואס דו האסט גע'גנב'עט פון גייט קיינמאל נישט צוריק זען זיין עפל. מילא זאגט רבי עקיבא מיין only solution איז, רש"י זאגט דא מן הדין, גמרא אין בבא מציעא בלייבט קנס, מיין only solution פאר you איז געב צוריק א עפל פאר יעדעם איינעם. רבי טרפון ווידער לערנט ניין, מניח גזילה ביניהם ומסתלק, דאס איז די מחלוקת ביי פינף מענטשן. ווען איך גנב'ע אבער פון איין מענטש זאגט רבא איז א אנדערע ball game, ווען איך גנב'ע פון איין מענטש איז אזוי, איך בין מודה אין די גניבה, ברענג איך בין מודה אין די גניבה, יענער מענטש איז רואיג, okay, ער האט מודה געווען אז ער האט מיך גע'גנב'עט, האלט עס, ווען כ'וועל דיך טרעפן וועל איך דיר העסטו מיר עס צוריק געבן. ס'איז א אנדערע מין הלכה, ס'איז א הלכה פון א מענטש איז מסכים, ס'ווערט כאילו, זאגט די גמרא, אז אפילו דו האסט מיך בא'גנב'עט, ברגע דו ביסט מודה אין די גניבה, דו האלטסט עס פאר מיר, I'll come by your house once, I'll pick it up. so, ס'קומט נישט אריין ביי איינס פון פינף איז נישט דא די סברה ווייל די מענטש איז נישט רואיג, וועגן דו ווייסט דאך נישט ווער די גנב, ס'איז איינס פון פינף. דא אז ס'איז איין מענטש וואס איז די נגזל, איז ער okay אז די גזלן האלט עס ביז ווען ס'קומט צוריק. ממילא רעגולער ווען דו גנב'עסט א מענטש און יענער פארט צו מדי, איז נישט דא קיין הלכה אז מ'דארף עס אים צוריק געבן, פארוואס? דו דארפסט נישט פארן קיין מדי מיט א רעגולער גניבה, און איז okay, ער וועט זיין דא נעקסטע מאל אין אמעריקע וועט ער עס אויפפיקן פון דיר, אבער ברגע דו שווערסט, אבער ווען כ'האב געשוואוירן, הלכך נשבע, אף על גב דקאמר ליה יהא לי בידך כיון דבעי כפרה לא סגי עד דמטי לידיה. דאס טייטש, ברגע כ'האב געשוואוירן אויף פאלש, און נאכדעם האב איך מודה געווען, און ביסט גערעכט די לומדות האסטו מיר געטראפן א וועג מסביר צו זיין אז די נגזל, די וויקטעם איז okay אז די גאלדענע זייגער בלייבט ביי דיר, אבער דיין כפרה אויף דיין שבועה וועט נישט ארבעטן, דיין קרבן אשם וועט נישט ארבעטן, אדער היינט איז נישטא קיין ליידער קיין אשם, דו וועסט נישט ווערן פארגעבן פאר דיין עבירה פון שווערן פאלש ביז ווילאנג דו טראגסט עס אים אין די הענט אריין, דאס איז א דין אין שבועה. איז הוה גבאי פקדון עד דאתי ושקיל ליה, הא לא אשתבע, אבער אויב מען שווערט נישט הוה גבאי פקדון עד דאתי ושקיל ליה. so צו פארמאכן די נושא, אונז האבן געהאט א משנה, די משנה האט געזאגט יוליך למדי אויב מען שווערט פאלש, די תירוץ איז ווייל אן א שבועה איז מוז מען נישט פארן, אזוי ווערט גע'פסק'נט להלכה אין שולחן ערוך, א מענטש בא'גנב'עט איינעם, יענער איז אוועקגעפארן, דארף ער נישט פארן צו wherever ווי יענער איז, ער קען עס האלטן אינדערהיים, אבער אינטערעסאנט די ש"ך זאגט, די ש"ך טענה'ט אז אונז האבן נישט גערעדט דאס מען מוז מודיע זיין, דארפסט שיקן א message אהין אז איך האב עס פאר דיר, איך האב עס גע'גנב'עט, און כ'וועל דיר עס צוריקגעבן ווען דו קומסט צוריק, ברגע ער קומט צוריק דארף ער עס קומען אויפפיקן, דארף מען עס דעמאלטס צוריקגעבן. אבער אויב ער שווערט איז א אנדערע מין הלכה, ווייל דעמאלטס איז א חיוב אין שבועה אז מען דארף עס צוריק געבן. שוין. גייען מיר צוריק אין די משנה אין די נעקסטע part. ס'שטאנען אין די משנה אזוי, א מענטש האט גע'גנב'עט, און דאס איז א הלכה וואס גייט אן אפילו ווען נישט ווען מען שווערן, א מענטש וויל צוריק געבן עפעס פאר א מענטש וואס ער האט גע'גנב'עט, so די גזלן וויל צוריק שיקן פאר די נגזל. געשטאנען אין די משנה, לא יתן לבנו או לשליחו. וואס טייטש לא יתן לבנו או לשליחו? אפילו דו געסט עס צוריק פאר די גזלן זון, געב עס פאר טאטי, געב עס פאר דיין טאטע ווען ער קומט אהיים, אויב עפעס געשעט ביז טאטי קומט אהיים, איז די הלכה דו ביסט מחויב. אדער אויב דו טרעפסט אים, האלא האלא, געב עס אים ווען דו טרעפסט אים אין שול, אויב עפעס געשעט אין יענעמ'ס קאר, איז די הלכה אז דו ביסט נאך אלץ מחויב צוריקצוצאלן א נייע זאך, פארוואס? ווייל דו ווערסט נישט פטור פון אחריות הדרך ווען דו געסט עס איבער פאר א שליח, ווייל דו דארפסט עס צוריקגעבן אין יענעמ'ס הענט. איתמר, שליח שעשאו בעדים. וואס טוט זיך אז די נגזל, די נגזל מיינט דער וואס איז בא'גנב'עט געווארן, שיקט א מענטש, ער האט אים געמאכט מיט עדים א שליח, so ער טרעפט אין בית מדרש דריי אידן, ער זאגט אזוי, ראובן, דו ווער מיין שליח אויפצופיקן מיין גאלדענע זייגער, היינט אין בארא פארק. שמעון ולוי, עטס האטס געזען ווי איך מאך אים א שליח. so ראובן קומט אינמיטן טאג און ער טרעפט די גזלן און זאגט אים איך בין א שליח, איך האב דא עדים אז איך בין א שליח אויפצופיקן די גאלדענע זייגער. וואס געשעט דעמאלטס אויב ער געט אים עס איבער די גאלדענע זייגער און עפעס געשעט אויפן וועג? הייסט עס צוריק געגעבן און מ'איז פטור אדער הייסט עס נישט צוריק געגעבן? וואס טייטש? מ'גייט האבן א מחלוקת וואס א נגזל מיינט ווען ער מאכט א שליח מיט עדים, וואס וויל ער דא? רב חסדא אמר הוי שליח, ס'איז א גוטע שליח און דו ווערסט פטור אויב דו געסט אים עס איבער, אויב anything happens. רבה אמר לא הוי שליח, רב חסדא אמר הוי שליח, להכי טרח ואוקמה בעדים דליכא ברשותיה, רב חסדא טענה'ט, פארוואס האט ער געמאכט א גאנצע מעמד בית דין דא מיט צוויי מענטשן געמאכט א עד, ווייל ער וויל דיך זאגן אז דו וועסט זיין פטור, אויב דו געסט אים עס איבער. דאס מיינט ער צו זאגן. די reason פארוואס ער מאכט אזא formal עד שליח, איז ווייל ער וויל זאגן ברגע דו געסט אים עס איבער, ביסטו פטור. ממילא אזא אופן שליח שעשאו בעדים האלט רב חסדא איז okay. דו ווערסט פטור און if anything happens. רבה זאגט לא הוי שליח. רבה האלט ס'איז נישט קיין שליח, ווייל הכי קאמר, איניש מהימני אי סמכת סמוך. ער מיינט אים נישט צו זאגן געב עס אים פאר אים און איך פטר דיך if anything happens. די נגזל מיינט סך הכל צו זאגן פאר די גזלן איך שיק דיר א safe form פון איבערשיקן, ער איז א trustworthy מענטש, איך שיק דיר שמעון ולוי וועלן דיר זאגן אז ראובן איז א trustworthy מענטש אבער נישט אז איך פטר דיך אויב עפעס געשעט אויף די גארדען סטעיט, אוודאי ביסטו מחיוב. שוין. איבעית לשדורי בידו, שדר בידו, אויב דו ווילסט עס שיקן שיק עס. so אויף דעם גיימער אונז פרעגן פון משנה'ס. תנן, ס'הייבט זיך אן אזוי. יעצט דא רעדט מען, די משנה גייט רעדן פון א פארקערטע הלכה. ס'טייטש א שואל, יעדער איינער ווייסט א מענטש בארגט עפעס, ווערט ער מחיוב אפילו אויב ס'געשעט א אונס. פארוואס? ווייל כל הנאה שלו. יעצט אונז וויל מיר וויסן, דו ביסט געגאנגען און דו האסט געבארגט עפעס, און ס'איז נאכנישט אנגעקומען אין דיין הענט, ס'טייטש די שאלה, די שאלה, די בארגן האט זיך נאכנישט אנגעהויבן, און עפעס איז געשען, וויל מען אונז וויסן צו דו ווערסט מחיוב אדער נישט, so השואל את הפרה, א מענטש וויל בארגן א קי, ושלחה, די guy וואס פארבארגט קיען, שיקט אים די קי ביד בנו ביד עבדו, אדער ביד שליחו, אדער ביד בנו ביד עבדו ביד שליחו של שואל. ומתה, און ס'איז געשטארבן. ס'איז דאך א אונס, די שואל זאל ווערן מחיוב, די תירוץ איז פטור. און מען פטור פארוואס? since די שואל האט עס נאך קיינמאל נישט געהאט אין זיין רשות, האט זיך די פרשה פון בארגן נאכנישט אנגעהויבן ביי אים, מילא אפילו עס איז געשעהן א אונס איז די הלכה אז ער איז פטור. יעצט, האי שליחו היכי דמי, די שליח דא וואס מען רעדט, וועלכע case רעדט מען? אי דלא אתא בעדים, מען רעדט א שליח וואס איז נישט געמאכט געווארן מיט עדים, מנא ידעינן, ווי ווייסט ער אז ער איז זיין שליח? נו פארשטייט זיך מוז איך רעדן מיט א שליח מיט עדים, ווייל אז נישט האט מען נישט קיין proof אז דו ביסט זיין שליח. אלא דאתא בעדים וקתני דפטור. שטייט דא א case ווי א מענטש האט געמאכט א שליח מיט עדים און אויפצופיקן א פארבארגאכטס, און די הלכה איז ס'הייבט זיך נאך גארנישט אן, פארוואס? אלא מאי אפילו מ'מאכט א שליח מיט עדים געשעט נישט גארנישט ביז ס'קומט אן צו זיין הענט פון די שואל, so איז א קשיא אויף רב חסדא ביי די גזלן ביי די פארקערטע case ווי דארטן וויל ער זיך פטר'ן, די גזלן דארטן וויל פטור ווערן פון אחריות, דא וויל וויל מען אונז די שואל זאל ווערן מחיוב, but די זעלבע קאנסעפט אז שליח מיט עדים מיינט נישט גארנישט איז א קשיא פאר רב חסדא, זאגט רב חסדא ניין, קשיא רב חסדא, כדאמר רב חסדא אזוי ווי רב חסדא האט געזאגט ערגעץ אנדערש בשכירו ולקיטו, הכא נמי בשכירו ולקיטו, וואס טייטש? דו האסט געזאגט אז מען רעדט דא זיכער פון א שליח שעשאו בעדים, ניין, ווען די ברייתא זאגט שליח מיינט עס זיין worker, זיין שופר, לקיטו רש"י זאגט ס'איז זיין חבר וואס וואוינט ביי אים, ס'איז אים צו האלטן קאמפאני, ס'איז זיין רעכטע הענט, מען רופט אים אין גאנצן שטאט שליחו פון יענעם וועגן ער איז זיין שופר, אבער ער האט אים קיינמאל נישט געמאכט א שליח, since דער שואל האט אים קיינמאל נישט דירעקט געמאכט א שליח, פארשטייט זיך ווערט ער נישט מחיוב, so רב חסדא וואס האט געזאגט שליח שעשאו בעדים ווערט נישט געטרעטן ווען דו פרעגסט אים פון א שכירו ולקיטו, שכירו ולקיטו איז נישט קיין מענטש וואס מ'האט געמאכט א שליח, קיינער האט אים נישט געמאכט קיין שליח, ער איז א right hand, מ'רופט אים שליחו. ווי איז די מקור דארטן ווי רב חסדא זאגט די תירוץ? תנן, לא יתן לא לבנו לא לשליחו, מ'קען נישט געבן אונזער משנה, לא יתן לא לבנו לא לשליחו, שטייט אז ווען מען געבט צוריק א גזילה זאל מען נישט געבן פאר די זון אדער פאר די שליח, האי שליח היכי דמי וועלכע שליח רעדט מען דא אי דלא אתא בעדים מנא ידעינן, ווער ווייסט אז א שליח אלא לאו דאתא בעדים, so מען רעדט א שליח שעשאו בעדים, זאגט די משנה אז א גזלן זאל נישט צוריק געבן פאר א שליח שעשאו בעדים, דאך א קשיא אויף רב חסדא. רב חסדא זאגט שליח שעשאו בעדים איז א גוטע וועג פון צוריק געבן ווייל דו ווערסט פטור ברגע דו געסט צוריק פאר די שליח, אונזער משנה זאגט לא יתן לשליחו, שליחו מיינט דאך מיט עדים, שטייט דאך בפירוש אנדערש ווי רב חסדא, תרגמא רב חסדא בשכירו ולקיטו. דארטן האט רב חסדא, אין אונזער משנה האט רב חסדא געזאגט אז מען רעדט נישט פון זיין עכטע שליח, מען רעדט פון זיין שופר, זיין right hand וואס מען רופט שליחו. אבל שליח שעשאו בעדים מאי? פרעגט די גמרא okay, we get you, כ'הער רב חסדא דיין וועג ווי דו דרייסט דיך ארויס, וואס טוסטו אבער מיט א עכטע שליח? עכטע שליח בעדים האלטסטו רב חסדא איז א גוטע וועג פון צוריק געבן? איז א גוטע safe form אז א גזלן זאל צוריק געבן מיט א שליח שעשאו בעדים? מאי, הכא נמי דהוה שליח אדעתא נסב הוה נותן שליח בית דין. אונזער משנה זוכט וועגן וויאזוי מען זאל צוריק געבן, אונזער משנה זאגט אזוי, לא יתן לא לבנו לא לשליחו, ווייסט וויאזוי יא? שליח בית דין איז okay, כ'האב א גרינגערע וועג, שליח שעשאו בעדים, דארפסט מיר נישט לויפן בשליח בית דין, כ'האב א אן רעגולער שליח, ס'איז דא א אופן פון א שליח וואס okay, א plain ע שליח נישט, א שכירו ולקיטו נישט, אבער א שליח שעשאו בעדים איז א גוטע safe form פון צוריק געבן, ליפלוג וליתני בדידיה שליח שעשאו בעדים, זאגט גמרא הכא נמי דהוה שליח, אמרי לא פסיקא ליה, שליח לא פסיקא ליה. וואס טייטש? די משנה, ביסט גערעכט אז די משנה האט א גרינגערע וועג צו זאגן, but די משנה האט אייביג א פראבלעם, די משנה try ט צו זיין short, משניות האט מען גע'חזר'ט אויסענווענדיג. מ'האט געדארפט האבן ווי ווייניגער דיטעילס אין די משנה, ס'איז כללים מער. סאו שליח בית דין, זאגט די גמרא אזוי, שליח בית דין לא שנא עשאו נגזל לא שנא עשאו גזלן, הוי שליח, קאנסעפט פון א שליח בית דין פארוואס ווען מ'געט צוריק פאר די שליח בית דין איז okay ווייל ס'איז א תקנה. סאו ס'איז נישט קיין חילוק ווער איז געגאנגען רעדן צו בית דין זאל מאכן אזא safe drop box, צו די גזלן אדער די נגזל, אייביג שליח בית דין, די גזלן וועט עס אראפלייגן און ס'איז okay. שליח שעשאו בעדים, וועמענס שליח שעשאו בעדים איז א גוטע return? נאר אויב די נגזל, ס'טייטש דער וואס איז גע'גנב'עט געווארן, בא'גנב'עט געווארן, שיקט, האט אויפגעסעט א שליח מיט עדים, און יענער טרעפט די גזלן, נאר דעמאלטס איז א גוטע שליח, ווייל אויב די גזלן מאכט א שליח מיט עדים ווערט ער זיכער נישט פטור, ווערט איך געפרעגט. סאו, אויב די משנה וואלט געדארפט זאגן די detail, איז עס א איבעריגע detail. איז זאגט די גמרא אינעווענדיג, שליח בית דין לא שנא עשאו נגזל לא שנא עשאו גזלן, שליח בית דין איז אייביג הוי שליח איז מילא פסיקא ליה איז עס געשניטן, ס'איז א געשניטענע הלכה, שליח אבער שעשאו בעדים איז דכי עשאו נגזל הוא דהוי שליח, אויב דער נגזל מאכט עס ווערט ער א שליח, עשאו גזלן לא הוי שליח, לא פסיקא ליה איז עס נישט געשניטן ממילא זאגט עס נישט די משנה. יעצט למעשה אבער קומט אויס אז איך פארשטיי. רב חסדא מוז לערנען א שליח בית דין, כדי צו פארענטפערן זיין שיטה מוז ער לערנען א שליח בית דין פון די משנה, איז עס סיי אויב די גזלן מאכט עס סיי אויב די נגזל מאכט עס. לאפוקי מהא תניא מהא תנא דתניא, איך גיי האבן א תנא וואס גייט לערנען אנדערש פשט אין די משנה. דתניא רבי שמעון בן אלעזר אומר שליח בית דין שעשאו נגזל ולא עשאו גזלן, שליח בית דין וואס די משנה זאגט איז okay שעשאו נגזל ולא עשאו גזלן, או עשאו גזלן ושלח ליה הלה ונוטל את שלו מידו, דעמאלטס איז מען פטור. דאס טייטש, ווייסט ווען די משנה זאגט שליח בית דין איז okay? שליח בית דין איז נאר okay אויב די נגזל, אויב די נגזל, די בא'גנב'עטע מענטש, ער האט געמאכט די שליח בית דין, אדער ס'קען זיין די שליח, די גזלן מאכט עס, אבער דעמאלטס ווערט מען נישט פטור נאר ווען ער געבט עס איבער פאר די שליח וואס די גזלן האט געשיקט. סאו, אונז האבן א תנא וואס לערנט אין די משנה שליח בית דין איז אויך נאר וואס די נגזל מאכט, דאס שטימט נישט מיט רב חסדא'ס וועג, ווייל רב חסדא'ס גאנצע תירוץ פארוואס די משנה זאגט נישט שליח שעשאו בעדים איז ווייל שליח בית דין גייט אן אייביג. שוין, האבן אונז צוויי וועגן אין די משנה, צו שליח בית דין גייט אן אייביג אדער נאר אויב די נגזל מאכט עס. שוין. וואס האלט רבי יוחנן אויף שליח שעשאו בעדים? די ארץ ישראל'דיגע, יעצט גייען מיר אריבער צו ארץ ישראל. אין בבל ווייסן מיר עס א מחלוקת רב חסדא האלט אז שליח שעשאו בעדים איז די הלכה הוי שליח רבה זאגט אז נישט. וואס טוט זיך מיט די הייליגע אמוראים פון ארץ ישראל? איז רבי יוחנן מיט רבי אלעזר יא? רב איז אייביג א תנא, רבי, רב איז א אמורא פון בבל, רבי קען זיין אדער א תנא אדער א אמורא פון ארץ ישראל. סאו רבי יוחנן מיט רבי אלעזר דאמרי תרוייהו ר' יוחנן מיט רבי אלעזר וואס זאגן ביידע שליח שעשאו בעדים הוי שליח. זיי לערנען אזוי ווי רב חסדא אז ס'הווי שליח. אה, וועסטו מיר פרעגן א קשיא פון די משנה, אין די משנה ווערט נישט געברענגט שליח שעשאו בעדים. ענטפערט די גמרא, basically די משנה זאגט אז לא יתן לשליחו, די תירוץ איז בממציא לו שליח, מען רעדט פון א case פון ממציא לו שליח, דאמר ליה אית לי זוזי גבי פלוני ולא קא משדר לי, איתחזי לי איתחזי ליה דילמא איניש הוא דלא משכח לשדורי, א מענטש רעדט גאנץ sarcastic, ער זאגט אזוי, ער טרעפט יענקל אין בית מדרש, זאגט פאר יענקל קוק אהער, פארסט קיין בארא פארק, עס איז דא דארטן א איד וואס האט מיר בא'גנב'עט געלט, און איך זעה עס נישט, איך הער נישט פון אים, ס'קען זיין ער טרעפט נישט קיין safe form פון שיקן, סאו דו גיי אהין און זאג אים אז דו טרעפסט מיך יעדן טאג, אויב ער וויל עפעס שיקן קענסטו עס נעמען. כאילו אז די reason פארוואס ער געט אים עס נישט צוריק ווייל ער האט נישט צו וועם צו שיקן. יעצט אזא מענטש איז נישט קיין שליח. ער האט נאר געמאכט א setup אז יענער זאל טרעפן א וועג א מענטש וואס פארט קיין לעיקוואד אבער נישט עכט ווייל ער איז א שליח, ממילא וועגן דעם זאגט די משנה אז אזא זאך איז נישט גוט. אי נמי די רבי יוחנן בן אלעזר קען ענטפערן כרב חסדא בשכירה ולקיטו. שוין. דאס איז די מחלוקת פון שליח שעשאו בעדים. יעצט גייען מיר א step מער ווי דעם. אמר רב יהודה אמר שמואל, כ'מיש אריבער צו קד עמוד ב', אמר רב יהודה אמר שמואל, אין משלחין מעות בדיוקני. וואס טוט זיך אז א מענטש שיקט א. דא אפאר פשטים וואס די דיוקני מיינט. סאו אדער שיקט ער א code בריוו. ער שיקט א בריוו מיט א מענטש, און ער שרייבט דארטן אין code שפראך, וואס טייטש דער מענטש וואס ברענגט עס פארשטייט נישט וואס ס'שטייט דארטן. שרייבט אין זיינע symbols און codes אז קענסט ס'איז safe צוריקצושיקן. איין פשט. נאך א פשט, שיקט א בריוו, please שיק צוריק די גזילה מיט דעם מענטש, און ער sign ט עס מיט א symbol. ער sign ט נישט זיין נאמען, ער sign ט עס מיט א symbol. יעצט, אונז זעמיר גייען מיט דעם פשט. אין משלחין מעות בדיוקני, קענסט נישט צוריקשיקן די געלט מיט אזא מין מענטש וואס האט אזא מין letter. אפילו עדים חותמים עליה, אפילו עדים גייען דיך זאגן יא דאס איז זיין symbol, ס'איז נישט גענוג safe צוריקצושיקן, ווייל ווער זאגט טאקע, אפשר האט עס איינער נאכגעמאכט, אפשר, אונז זעמיר נישט, ס'איז נישט גענוג trustworthy. רבי יוחנן אמר אם עדים חותמין עליה משלחין, רבי יוחנן האלט אז מען קען יא, ס'איז okay, אויב די עדים סיינען אז ס'איז זיין חתימה איז עס okay. יעצט אמרי לשמואל מאי תקנתא, אויב שמואל האלט אז מען קען נישט אזוי צוריקשיקן, געב מיך א safe וועג וויאזוי צוריקצושיקן. אויב ס'איז דא א מענטש וואס האט גע'גנב'עט פון מיר א גאלדענע זייגער און ער האט געמופט קיין מדי אדער ער האט געמופט קיין בבל, ער איז נישט דא. איך האב נישט יעצט קיין שליח וואס איך קען שיקן, איך האב נישט קיין דריי אידן וואס איך קען יעצט שיקן א שליח מיט עדים. לויט שמואל, וויאזוי איז די וועג וויאזוי ער קען עס צוריק געבן? און דורך נאר שיקן איין מענטש און ס'זאל זיין safe worthy און להלכה זאל ער ווערן פטור אויב ער געבט אים עס צוריק. זאגט די גמרא, כי הא דרב אבא הוה מסיק זוזי בדרב יוסף בר חמא, רב אבא איז געווען שולדיג געלט פאר רב יוסף, איז געווען, האט געפאדערט געלט פון רב יוסף בר חמא, אמר ליה לרב ספרא, האט ער געזאגט פאר רב ספרא, בהדי דאתי אייתי ניהליה, דו גייסט יעצט אהין, גייסט אים טרעפן, רב יוסף בר חמא, געב אים, מאך זיכער דו ברענגסט מיר צוריק די געלט. גייט ער אהין, רב ספרא, און ער פאדערט אים די געלט, אמר ליה, זאגט ער אים צוריק, רבה בריה מי כתב לך התקבלתי, דו האסט א receipt דו האסט א receipt פון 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 די מלווה אז ס'איז התקבלתי? וואס טייטש? אויב א מענטש קומט און ער זאגט געב מיר די געלט פון יענעם, זאג איך אים איך קען דיך נישט, איך trust דיך, כ'מיין אויב עפעס געשעט אויפן וועג וועסטו מיר מחייב זיין, יא מ'דארף טראכטן אין א וועלט אן קיין phones אן קיין emails, א מענטש וואוינט א הונדרעט מייל אוועק איינער פון צווייטן, דו ווילסט יעצט אויפפיקן די loan, וואס טו איך אז ס'ווערט עפעס געשעט און יענער קומט מארגן, איך האב נישט קיין אהנונג וואס דו רעדסט, so די only way I could trust you איז אויב דו קומסט מיט א געסיינטע צעטל, התקבלתי, א receipt! so משמע פון דא, די only way אז א שליח זאל ארבעטן אויפצופיקן געלט איז אז ער האט שוין א pre-signed receipt פאר ער קומט פון די פון די מלווה און דעמאלטס קען ער קומען, אדער פון די די זעלבע זאך פון די נגזל, דעמאלטס קען ער קומען און פאדערן און ער געט אים די receipt. שוין. אי הכי, אויב דו האסט נישט, זיל ברישא ויכתוב לך התקבלתי. גיי ברענג מיך אזא receipt. לסוף אמר ליה, צום סוף האט אים געזאגט, אי כתב לך נמי התקבלתי לאו כלום הוא, דילמא עד דאתא שכיב רב אבא, רב אבא איז געווען א אלטע איד, און ער איז געקומען אין א וועג וואס האט געדויערט אפאר וואכן צו אפאר חדשים צו קומען, so אפילו דו גייסט מיר ברענגען א receipt פון רב אבא, איז גיי איך דיך נאך אלץ נישט געבן די חפץ, פארוואס? ווייל די loan, פארוואס? ווייל רב אבא קען זיין לעבט שוין נישט, רב אבא איז געווען א אלטע אלטע איד, so עס קען זיין ער לעבט שוין נישט, ברגע ער לעבט שוין נישט, ווער איז מיין מלווה? זיינע קינדער. די receipt פון התקבלתי פון טאטי זכרונו לברכה ארבעט נישט, ווייל ס'קען זיין ער איז שוין נישט די guy פון וועם מ'דארף רעדן, און ממילא וועגן דעם איז די הלכה אז ביי אפילו בהתקבלתי העל איך אין אזא case נישט צוגעבן. ואלא מאי תקנתא, א אלטע איד וואס וויל שיקן א שליח קיין בבל אויפפיקן געלט, וואס איז זיין עצה? ענטפערט די גמרא, זיל ניקני לך אגב ארעא ותא עד כתב לן התקבלתי, דאס טייטש אזוי, די only way how to do it איז, אז א אביסל א form פון א שוע, די קאנסעפט איז אזוי, איך זאג פאר די איד וואס פארט קיין בבל, איך געב דיר אוועק די loan. וויאזוי געב איך אים אוועק די loan? איך געב דיר אוועק אלע געלט פון די loan, איך בין עס מקנה אגב קרקע, איך געב דיר א קליינע שטיקל מיין property, זיי עס קונה, און ווען דו ביסט קונה דאס ביסטו קונה אויך די גאנצע געלט. ווען ער קומט אן אין בבל, זאגט ער, די loan איז געווארן מיינס, מילא פאדער איך די געלט, און איך שרייב דיך א receipt התקבלתי, און איך קען שרייבן א receipt התקבלתי ווייל איך בין די מלווה. ברגע ער האט די געלט קומט ער צוריק אהיים און ער געט אים די געלט פאר די עכטע מלווה. so, די גמרא גייט זאגן, כי הא דרב פפא הוה מסיק תריסר אלפי זוזי בי חוזאי, רב פפא האט טאקע געהאט א loan אין די שטאט פון חוזאי, אקניינן ניהליה לרב שמואל בר אבא, האט ער עס מקנה געווען פאר רב שמואל בר אבא אגב אספא דביתיה, אויף די שוועל פון זיין טיר, האט ער מקנה געווען די שוועל פון זיין טיר און מיט דעם האט ער אים געגעבן די גאנצע loan. יענער איז געפארן צו חוזאי און צוריק געברענגט די געלט. כי אתא נפק לאפיה אטבח. ווען ער איז געקומען איז רב פפא געווען אזוי happy, ער איז געגאנגען קעגן אים ביז א ווייטע פלאץ, ווייל ער איז געווען happy, עס האט געארבעט, ער האט געברענגט די געלט, שוין. שטייט דא, לאמיר גיין אביסל די נעקסטע גמרא. נאך א מינוט צוויי. די גמרא זאגט אז ס'שטאנען אין די משנה נתן לו את הקרן ולא נתן לו את החומש, איז די הלכה נאכאמאל, לאמיר זיך דערמאנען, א מענטש וואס האט געשוואוירן פאלש דארף צאלן קרן מיט חומש, חומש מיינט א פיפטל פון די גאנצע זאך וואס ער האט געשוואוירן פאלש אויף. יעצט, די הלכה איז געווען אז מען דארף כדי דאס צוריקצוצאלן מוז מען פארן ביז מדי. וואס טוט זיך אז ער איז געפארן ביז מדי? וואס טוט זיך אז ער האט געגעבן די קרן און ער האט נאכנישט צוריקגעצאלט די חומש? זאגט די משנה מיט חומש אליינס איז נישט גענוג א גוטע סיבה צו פארן ביז מדי, נאר אויף די קרן דארף מען פארן ביז מדי. זאגט די גמרא, פון דעם וואס די גמרא דארף בכלל דיסקאסן אז מיטן חומש איז נישט גענוג א גוטע סיבה צו פארן קיין מדי, אלמא חומש ממונא הוא. איז א ראיה אז חומש הייסט cash. וואס איז א חילוק צו חומש איז cash צו נישט? ואם מיית משלמין ליה יורשים, די שאלה איז אזוי, א מענטש האט געשוואוירן פאלש, ווערט ער מחיוב קרן, קרן דארף ער זיכער באצאלן, אפילו ער גייט אוועק פון די וועלט דארפן זיינע קינדער צוריק צאלן די קרן, די שאלה נאר צו די פיפטל ווערט א regular money מחיוב אז די קינדער האבן יעצט א חוב צוריק צו צאלן אדער ניין, ס'איז עפעס אזא עונש, ס'איז א כפרה, ס'איז אזא מין קאנסעפט. זאגט די גמרא, ותנן נמי, נתן את הקרן ונשבע על החומש, הרי מוסיף החומש, על מחומשי ממונא, אין די סוף פון די משנה איז געשטאנען אז איינער שווערט פאלש אויף די פיפטל, דארף ער ווערט ער מחיוב א נייע פיפטל, איז דאך א ראיה ס'איז regular cash. ותניא נמי הכי הגוזל את חברו ונשבע ולא מת, יורשים משלמין קרן וחומש, ופטורין מן האשם ויורשים בני שנים יורשים משלמין קרן וחומש ופטורין מן האשם, ס'שטייט בפירוש אין אזא ברייתא אז די קינדער זענען מחיוב צו באצאלן די חומש פון די טאטע, so ביז דערווייל האבן אונז געברענגט דריי ראיות אז קינדער זענען מחיוב צו באצאלן די חומש פון די טאטע, ורמינהי די פראבלעם איז, די ברייתא זאגט, עדיין אני אומר, אימתי אינו משלם חומש על גזל אביו, בזמן שלא נשבע לא הוא ולא אביו, ס'טייטש, ס'דא א ברייתא, און די ברייתא הייבט זיך אן אין תורת כהנים, ס'איז אין תורת כהנים, שטייט דארטן, מ'קען קוקן אין רש"י, עדיין אני אומר, ס'הייבט זיך אן אשר גזל, לערן איך ארויס אז דו דארפסט נישט באצאלן א חומש אויף דיין טאטע'ס שבועה, אבער דאס איז זייער גוט זאגט די ברייתא ווען נישט דו און נישט דיין טאטע האט געשוואוירן, וואס טוט זיך הוא ולא אביו, אביו ולא הוא, הוא ואביו? אדער דו האסט געשוואוירן פאלש, אדער דיין טאטע האט געשוואוירן פאלש, אדער די ביידע האבן געשוואוירן פאלש, ווי ווייס איך אז דו ביסט נישט מחיוב צו באצאלן קיין חומש? תלמוד לומר אשר גזל ואשר עשק, והוא לא גזל והוא לא עשק. מען לערנט ארויס פון די פסוק, ווייסט ווען ביסט מחיוב צו באצאלן פיפטל, אשר גזל, אויב דו מענטש וואס דו באצאלסט די פיפטל, דו ביסט דער וואס האט עס גע'גנב'עט, אבער אויב דיין טאטע האט גע'גנב'עט און דו דארפסט באצאלן די פיפטל, דאמאלטס דארף מען נישט באצאלן די פיפטל. על כל פנים שטייט דא אין א ברייתא אז מען דארף נישט, קינדער דארפן נישט באצאלן די פיפטל, האבן אונז א סתירה. אמר רב נחמן, לא קשיא כאן כשהודה כאן כשלא הודה. ס'ווענדט זיך אויב מ'איז מודה צו נישט. אויב א מענטש איז מודה, דער טאטע האט מודה געווען פאר ער איז אוועק, ער האט גע'גנב'עט א גאלדענע זייגער, ער האט געשוואוירן ער האט עס נישט גע'גנב'עט, גלייך פאר ער איז אוועק איז ער מודה אז ער האט עס גע'גנב'עט. אה, דעמאלטס ווערט ער מחיוב א פיפטל פאר ער גייט אוועק פון די וועלט, די קינדער דארפן פארשטייט זיך באצאלן די פיפטל. אבער אויב ער איז געשטארבן נאך אלץ אין denial אז ער האט עס נישט גע'גנב'עט, און די קינדער האלטן אן די denial, דעמאלטס איז די הלכה אז מען איז נישט מחיוב עס צו באצאלן. שוין, זיך אפשטעלן דא. שטעל יעדער איינער.